dağda, ormanda av yapıp durduk. Evimizi dağlar bildik. Avlarımızın postlarıyla bize bulabildiğin buğday bu mu? Devamı gelecek Karabey. Merak etmeyiz. Hele bir soluklanalım, konuşuruz sana. Daha ne kadar sabredeceğiz beyim? Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Beni bağışlayın! İçimizden değil, Ertuğrul Bey'iniz buğday alacağı altınla köle pazarından beni satın almış, canımı kurtarmıştır. Lakin ben bu iyiliğin altında kalmam. Ertuğrul Bey, çok müşkül duruma düştüm. Keşke beni orada bıraksaydın da öldürseydi. Duyduklarımız doğru mu Ertuğrul Bey? Bu kefen için rızkımız yok. Babamızın rızkını mı verdi? Artık tahammülümüz kalmamıştır. Kaza için, fethi için düştüğümüz yollarda halimiz nice olmuştu. Lakin sen hala sabır dersin. Ağzından da başka laf işitmez oldun. Artık ne edeceğimizi bilmek isteriz. Tez bu gece toy isteriz Ertuğrul Bey. Siz ne vakittir rızık peşine düşer oldunuz? Rızkı veren hüda değil midir? Taca duruyan Tanrı misafiridir. Tanrı misafiri 10 rızıkla gelir. Birini yer, 9'u kalır. Ne vakittir Yaradan'ın Rezzak ismini unutur oldunuz siz ha? Şimdi toy vakti değildir. Herkes üzerine düşeni yapsın. Kimsenin ovada ikilik çıkarmasına, insanları telaşlandırmasına müsaade etmem. Dikensiz gül bahçesinde yaşıyorduk da buraya gelince bu hallara düştük. Şimdi toy vakti değildir. Diyecek başka sözüm yoktur. Gündüzüm. Oğlum. Gündüzüm. Soyunun devamı. Beylerin toy isteğini reddetmekten ola. Sen neler edersin? Bana Gündüzüm. Kızım hadi sen geç içeride oyna. ben toy yapılmasına değil, beylerin en küçük sıkıntılar karşısında sürekli toy isteyip insanları telaşlandırmasına izin vermedim. Lakin bunu toyda kendin söyleyebilirsin. Bir beye böylesi yakışır.
Aymal Hatun. Bu obanın beyi benim. Toyun ne vakit yapılacağına ben karar veririm. Ertuğrul Bey'im sen neler dersin törenimizde var mıdır bu? Emirlerim ne vakittir sorgulanır oldu Halime Sultan. Beyin sözün üstüne söz söylemek var mıdır töremizde? Bu obanın beyi bensem, kararları ben veririm. Verdiğim kararları sorgulamanın yeri ne burasıdır, ne de sizin vazifeniz. Vakti geldiğinde toyu toplar, beyleri dinlerim. Kralların kralı. Tek olandan tek olan. Aracı olmaksızın babadan çıkmış söz. Bağışçı olarak yanılmadan gönderdin güçte eşit ruhunu elçilerine. İlahi söylerken onlar. Yücelik ey Rab. Senin kudreti nedir? Bana güç ver ey yüce Rab. İntikamımla düşmanlarım cehennemi dünyada yaşasın. Kurtuluş Bey, akşam soframa onurlandırırsın. Venedik'le satacağımız kilimleri konuşuruz. Kış için yapacağımız çok işimiz vardır. Nasıl istersen beyim. Buyruk senindir. Çoban Hatun, akşam yemeğe misafirimiz vardır. Ona göre hazırlık edilsin. Noksan bir şey olmaz. Emredersin beyim. Halbuki sen hazırlıklara başla. Emredersin çoban. Beyim, ne oldu bacağına? Babam her şeyi öğrenmiş. Ural, bırak ben sırayım yarın. Bundan gayrı hiç kimseye huzur yok. Benim rahat etmediğim yerde herkese haram edeceğim saadeti. Evvela öfkeni dizginle. Bilirsin gerginlik tez kopar. Herkesin nazarı sendeyken sen
su gibi olsun. Vakti geldiğinde sel olursun. Babamın bu meseleyi öğrenmesi hiç iyi olmadı Çolpan. Hiç iyi olmadı. Babam bunu kimden öğrenmiş olabilir? Bu iş Toktamış'ın başının altından çıktı. Gayrı vadesi de oldu. Bu gece Toktamış'ı yemekte toprağın ellerine yolcu edeceğiz. Ali Yer gelmeden onu uğurlamamız gerekiyor. Yoksa her şey bizim için daha kötü olabilir. Şöyle. Ağır ama azgın akan bir nehir gibi olsun öfken. Bu uğursuz topraklara nizam getirecek Ural'ın beyliğinin önünde kim varsa öfkenle olsun. Gayrı gün bizim günümüzdür. Toktamış bu gece babamın sofrasında son kez yemek yiyecek. Ve Toktamış efendi, köpeksiz ovada değneksiz gezersin ha. Kendi düşer ağlamaz. Bulgur aşını götürün. Soframda istemem. Vıcık vıcık bir aşın beyimizin sofrasında yeri yoktur. Etlerin yanına aşure yeter. Emredersiniz Çolpan Hatun. Ellerine sağlık Çolpan Hatun. Her vakit olduğu gibi mükellef bir ziyafet hazırlamışsın. Obamızın yükünü sırtlanan beylerimiz her daim en iyisini hak etmektedir Toktamış Bey. Elimizde kaç kilim kaldı? Venediklere yetecek kadar vardır beyim. Denge tutmayan, dokuma sütülen
kötü olan var mı çok mu? Yoktur beyim. Ya sende var mı aslan? Birkaçını beğenmedim baba. Kadınlar gece çalışıyor. Yarına yetiştirecekler. Çok iyiymiş kızım. Çavdarların 90 nal teslim ettiğini kimseden duymak istemem. Ellerine sağlık. Çoktan hatun. Afiyet olsun Toktamış beyim. Bu sefer düşman topyekun saldırıya geçecek. O yüzden kaybedecek vaktimiz yoktur. Bir kale gibi set olmalıyız onlara. Beyim, babada kazan kaynamak üzere. Ahalinin dayanacak takati kalmadı. Körlerin de gözü kör olsun beyim. Doyarken ses yok. Aç kalınca örtüler başlıyor. Vaki ne var? Kaç senedir iyi bile dayandılar kardeş. Yapacağımız yüklü miktarda bir ticaret ahaliye umut olacaktır beyim. Venediklerin kilim almaya geleceklerini öğrendim. Tez vakitte obadaki bütün kilimler toplansın. Abdurrahman, Dündar, biz dönene kadar bu vazife sizindir. Beyim, müsaade edersen obadaki tüm beyleri ziyaret etmek isterim. Toy yapmadık diye gönül konmasınlar. İyi düşünmüşsün artık bey. Hepsini şevke getiresin. Eyvallah beyim. Beyim, ya sultan yiğidi ölürse, ya peşine düşeceğimiz adamın kim olduğunu öğrenemezsek. Onu o pazardan canlı ya da ölü çıkarmaktan başka şansımız yoktur Turgut. Kocaman pazardan Sultan Alaaddin Cansu'nu çıkarmak çok zordur beyim. Nasıl yapacaksın? Kurtlar avlarını pusuya nasıl çekerler bilir misin Dündar? O vakit beni iyi dinleyin. İlk olarak yapacağımız şey Sultan Alaaddin'in bu topraklarda vazifelendirdiği casusu yakalayacağız. Büyük balığı yakalamak için sünnetli şövalyeyi emrettim. tuzağımıza düşecek mi efendi Simon? Bu kadar kolay olmayacak Filip. Bana tuzak kurduğumu bilecek kadar zeki bir adam olduğunu tahmin ediyorum. Tuzak var, tuzak içinde. Doğru. Sakın unutmayın. Her ne pahasına olursa olsun onu canlı ele geçireceğiz. Tanrı yardımcımız olsun. Ertuğrul Bey'in desturu var
seni dinlerim. Beyim senden af dilerim. Hoşuna gitmeyecek sözler ettim. Baba hatunların ettiği sözlere kızarken ben gaflete düştüm. Onlar gibi davrandım. Kusuruma bakmayasın. Bu topraklar ateşle çevrilir Halime. Lakin biz İbrahim gibi Allah'a sığınırsak o ateş bize gül bahçesi gibi görünecektir. Bize, hepimize düşen Allah'a tevekkül etmektir. Allah var gam yok. Allah var gam yok Halimem. Zor vakitlerdeyiz. Senin de yükün ağırdır bilirim. Büyük söyletmiştir sana bu sözleri bilirim. Bu gece Alper'le birlikte ava gideceğiz. Allah'ın da yardımıyla bereketli bir ev olacak inşallah. İnşallah beyim. Okulunuz şaşmasın, avınız kaçmasın. Bereketiniz de daim olsun. Amin. Biz merak etmeyiz. Sonunda kurtulduk ya. Korkulur bizden valla. Bakalım onlar karşımıza